Sampai tanggal pira ke dipi libur? Oh, benar. Aduh, baru tu ma'parkir tu susa duka parkiran doang. Lorong mantong ko langan lalan kami tele. La ma'parkir, parkiran di reki mai nang di maling kereki. Atuna ibadah tu na. Tu tudun lappo anu, kiang lantas apa? Sukun. Untung si pengaman ya koko. Untung deh. Ini masuk tu sambil lima untuk sehari. Jalan, wow, berbatu. Wih. Wih, kasih. Yo, yo, mete tu kesilena kitu, susu. Wih, sili pas nasang mo mete anu si bulan lalu. Oh, yo, tu anu ni, ti. Oh, tu pengantin. Bilang tu ni malam mau tiap pengantin le. Tai, nda tabar sunat la Amerika la male la. Tali di Indonesia mungkin na. Layar kami tinimbu ya. Oh, mani tu timur ke ini ke tu di Prato ni ke tinimbu. Sama-sama itu sama pendeta. Tapi na dapat tu anu. Umbar kan itu mana dia. Kita apa tu tinggal lah. Itu mana yang main aja boleh. Iya. Terus mi balambang tu na tu pulsa. Le. Share ke tu pulsa le. Kadang bakar ya tahu pula deh na, ya mana tu jangan tinimbu na. Memang ke sama itu? Sama ya dia. Sama itu, bukan apa pendeta, rumah berkati dulu, mana melo ke sana. Ada tong share gitu pulsa. Curiga na gitu pulsa tu. Waktu dengan ini dai misalkan bagian reke anu na salah jo mi. Bagian reke batang pali batu. Di truk ke batu ya. Lagi tahu tu saya nggak mau tambah. Iya. pengantin ki, oto pengantin ki sitammuan na. Batasan salala. Tae' baru tu anu lan kampung la male. Tana batan di situ pusa. Bat kami raka kami tu pusa. Madidi ku male rokko tu, lambat tu muko dako na mengkalot tu mati na mangkaburu to yang ketemu. Turu ku kumi nonton na. Anda sana. Bang kita tarako. Kita ini sepak lure atau sepak bayi. Boris. Tuku Teneri. Ele, minna to nika dai mai. Oh, to tomo. Tolo balambang. Ukuara na tawang anu. Anu ri, ato ri. Tongguru ato. Iat kamu bagi Rembon, makarerren dako, jam-jam 3 la meluncur. Bisa raka ke la male na apa botting ya, bisa. Sarata. Apa? Apa botting? Oh, sampai bo ina maraba te pare ke panyole. Iyo, sama itu. From Balambang pale. Bele si mambela duka nani to Balambang malingkan wan kene kelano to kan le. Mulai tadi. Iya, tu yona, pokoknya yang mana tu, yang lampor sa male langan tu gereja. Gereja, gereja. Iya. Kaitan itu ke anu, kayaknya mangka dikeras kantor na mani mangka jam si kopi pir kena lah. Tu tembus Buntu Taguan, reki Batang Pali. Wih, pare mantap juga. Ih, wah. Itu orang ini pare tu. Pare yang pemikir ni. Wih, pemikir pare itu ni. Mana sih keluarga ya? Ya, bang, pare biasa. Yang punya Pulio sebagian. Om Michael. Om Gibi, Om Gibi. Kampai bukan niti kan data si Petari. Amali kamati ite. Saya makan kopi. Sola di Petari. Pita pa na dolo kasi te Pong Dewi nala. Ite mo kamera kalau kasi te kanda. Impo, impo, impo. Mero, tolong mo macarita. Singkat. Songkong sih, Bang. Saya tahu. Betul kah? Apa? Na bilang ke Ibu Sasi jam 10. Oke, bisa aku sulit. Oh. Oke, bi. Mina kosong kam terong. Apa benar? Eh? Ina. Anu, Heru. Oh. Tanggal 4 tadi. Oke. Apa? Oke, tanggal 4 sudah. Oh, iya kanda. Oke. Semoga dilancarkan dalam perjalanan sampai tujuan dengan selamat. Tias meluncur ke Barana. Amin. Apa? Tias meluncur ke Barana. Barana umpamanya itu. Kami tidak ke Anu, guys, ada teman di sana. Hari ini kami ki, oh, Pong Alfa. Kami di lokasi lain, guys. Baranai dari sama. Baranai ada. Na tama pili lalan tama te, guys, sepon. Oh, itu dong. Siapa kerja tuh? Lanjut kalu langan te, guys. Oh. Yang kembali lu langan te, guys. Uhu. Welcome to Bamba Buntu Tagari, pemirsa. Jam pirang tu? Jam 7. 7.30. Lambat kita. Mari lambat kita. Lambat nani ya, ambil pangan. Ambil pangan. Iya, kita ujung dulu di sana loh. Udah, ayo, ayo pergi. Dan di pergi kita. Iya. Alamat telepon tuan kila. Lancar apa cerita? Ibu Sasi. Darah. Iya, Pak. Eh? Yang untuk di Apa lempo kada, pemirsa? Yang kubra kalau mekutana kumbala miola dan dijawab. Sisi mutu turu teki jang mai Kadundung lengan Buntu Tagari, guys. Oh. Masero-sero. Maka sau angin-angin. Oh, di meja ada tadi sangal deh. Iya. Apa? Ipang. Oke, apa tuh? Tadi tapi si tammu te kidin no mila. Jadi aku kira dua meter tau te bisa oleh itu jole. Kira kala senga ya. Ini nanti busan jete. Onde te sangana le. Iya. Mana gua mikir kayak itu. Itu Kosong kan. Itu apa yang bang itu? Tadi. Oh, kada kambing bimba kinu dini. Mana mana tuh? Yang merekut ya. Sadia mani do. Oke, baik. Kami meluncur. Merlani heron tadi. Iyo, di Bamba. Eh? Teo ya, nasandu kita lemi so akatorol. Iya. Tawar real tu ya. Hanya nama Yesus. Yang mana kita? Terakhir. Yang tu. Bisa mana mele? Kita mulai kini. Pundi bang kita dulu aku mau parkir tu. Ulang tahun tu, ulang tahun dulu. Eh? Ulang tahun tu. Iya. Kan ulang. Wah, sungkung tuh tirung. Sungkung tirung. Masa? Dia bisa tahan, langsung cinta kan. Ah, mati ki. Perkakas dulu kole. Iya.